anderen Film. Eş bulmasa şağmur da şağmay koydu av. Ne isteyim, ne isteyim ben? Assalamu alaikum ata. Amansız mı ata? Örkündürünüzsün. Ve aleyküm selam. Assalamu alaikum. Kaydan gelesinleri ballar. Biz jaksılır ısırıp jüngi ballarımız. Ya ata. Sizge kömek kerek emes pe? Oy, örkündörüñüz sınayın alayındar. Sendör özü jaksı ballar ekensindir. Jaksılığı jasau, birevge kömektesu. Her kimden kolunan kele bermeytiniz. Baktı bolındar, karaktarım aynı. Ata, al siz birevdi kütüp otursuz ba? Hey, ballarım ay. Sendir mağan kömekte salmaysındar. Nege? Men mına jerge güldür ekkenim. Kazan arıktın suğu tartılıp, arıkka su çıkmay kalıp. Yenbegim eş ketemedip, uayımdap durganı jayım bar. Su bolmasa mına güldür, kurap kala demes be. Yendi, mineki, Allah'dan jağmur jausa dep tilep durgan jayım bar. Al, jağmur jaumasa şi? Kap ättegin ay. Енді не істейміз? Ата, шелекпен тас қойсақ ше? Ей, судың деңгейі көтермей, арқа суылмай, келмейт балларым ау. Қазан арық анау тұрған жерде. Екі ақ шелек су әкелем деп шаршап қалдым. Рахмет сендерге, бақытты болыңдар. Ата, biz sizge kömekteşemiz. Ya. Sal küçü durunuz. Ya. Kaz kelemiz. Köp jasanlar karaklarım. Hey! Bu manda ağıl var ekin. Adamları körünbek. Ketik. Jürgettik. Jürgettik. Sonda barayık. Қайда жоғалып кетті? Тығылып қалмады ма? Әй, біз саған тиіспейміз, әй! Біз саған тиіспейміз!
қайта кеттей? Ешкім жоқ. Мына жақта ешкім жоқ. Білмеймін. Қайта өтуі мүмкін. Ай! Ұстаңдар аналарға! Sen birinciden bizim dostumuz emessin. Kaçak üstek de özümüz bilemiz. İkinciden sendir bizim tutkumumuzsundar. Kaydan geldin der, kimsin der? Biz tasarıktanmız. Ye. Al sendir şi. Biz karakşı karakşı oynap jürmiz. Ye. Sendir de gazdır, Sokrat amanğa aparamız. Ha ha. Karakşı karakşı. Ne, bir et aytuğa olmay ma ne? Senin onda kumusun olmasın. Biz koyşı koyşı. Karakşı karakşı oynaymız. Бәрі екі реттен айтылар. Түсіндің бе? Түсіндім. Ал, атамандарың қайда? Соқыр дедіңдер ме? Мен атаман. Ал көзім, міне, соқыр емес. Бірақ кинода барлық атамандардың көздері соқыр болады. Ал сен қалқам. Тарды ойыншы қылшынды. Біздің ауылда жайша жүрсіндер ме? Жайшасыңдар ма дейсің бе? Несін сынқа өттің? Төртінші. Мен де төртінші. Менімен күресесің бе? Егер жеңсем, сендер бәрің менің айтқанымды істейсің. Күрес атаман! Керек емес! Күрес атаман! Күрес атаман! Күрес атаман! Күрес! Күрес атаман! Күрес! Ал енді жекет. Олжас. Қалеш. Ой, қалқаман. Танысқаныма қуаныштымын. Ал, уәде бойынша мен капитан. Келісесіңдер ғой? Иә, иә, келісеміз. Жарай, келісеміз. Онда болай. Тыңдаңдар. Қазір бәрің үйлеріңе барып, екшелектен алып шығыңдар. Екшелек не істейміз? Алмарлауға барамыз ба? Жоқ. Жоқ. Жақсылық жасаймыз. Бақбан атаның егістігі қурап барады екен. Сол кісіге көмектесеміз. Яғни бақша суғарамыз. Түсіндіңдер ғой, ә? Иә, түсінікті. Иә, түсінікті. Бұнда? Түсінік жолдас команда. Бұнда? 15 минуттан кейін дәл осы жерде кездесеміз. Жарай ма? Иә. Жарай, бұнда? Ендеше, іске сәт. Жарай, кеттік, кеттік. Достар! Балалар! Жақсылық жасау деген, ол керемет нәрсе. Иә, иә. Сенбесеңіздер, біреуге жақсылық жасап көріңіздер. Ерекше көңілге пайда болады. Бүгін біз Дихан атаға көмектесеміз. Яғни жақсылық жасаймыз. Қарақтарым, әрі келді. Біз сізге көмектесуге келдік. Ай, жарайсың. Біз сен өзі шынымен айналымдыр. Ай, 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 ай
Özürüm, anda yendik bor. İyiyim, şun ballar edindir. Kani, kani, çürüldür ayı. Kettik ayı. Alga, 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 Şaşırıp gittim ben. Ay, şaşırdım. Neki oldu? Sizler arasında. Tutasındır, bolalar. Buktandır. Kaysa, kaytay. Şaşırdık. Şaşırıp gittik. Kaytık. Ben de şaşırdım. Oh, jaksılık jasadık. Endi kaytayık. Oh. Hey, az gana kaldı aynalay. Az gana. Kişkene kişkene şıdanlar şamalı. Kişkene. Ой, ой. Жаңа қатадан ят болатын бол. Эй, жалпап бас қайда? Э, жалпап бас! Уақ, уақ, мен мұндамын. Сен де бізге көмектесіңші. Бірдеңе ойлап тапшы, соны айтам. Мен қазір Көлтауысарды шақырамын. Уақ, уақ. Көлтауысарды? Ертегідегі ма? Иә. Табылған ағыл. Ал ол келемет? Ой, келмейді. Анау ма? Көрейкші. Өй, мұнау суда сетін жай машине ғой. Оны айтам. Ол көлді аусар. Жарай. Барсақ барай. Барай. Кеттік, кеттік. Ох. Шақырдыңдар ма? Неге шақырдыңдар? Сіз кімсіз? Сіз кімсіз? Ой, сіз кімсіз несіз? Қызығой бұлар ай, шақырарын шақырып алып,
Kimsin deydi koy? Görmeyi tur musun? Köl tavsarmın. Kızı koy bunları. Şakrarı şakırıp al. Odan da ne isteği görek son aydınlar. Assalamu aleyküm. Aleyküm esselam. Ooo. Sen anam. Yerdekiler elindeki sakkulakın balası misin be? Yok ey. Ben Sirge Bay'ın balası mı? Sakkulakın balasını aynmaydı kesin. Kalay bala. Şaksı. Assalamu aleyküm. Ya. Ne isteği görek? Son aydınlar. Buna bakşadak güldür, susuz, kurap kaldı. Balalar hep cin şaşadı. Siz bizge kümükçü salasız mı? Yertekde bir köldün suun simirip salat devşet, soğras mı? Yertekde əsireliyi veret. Sel əsireliyi vergen bolu gürek. Anau batırlar jırında Qoblandının tayburunun. Aha. Uşkan kısmen jarısqan deyit. Özlerin oylap görmürüş. Attı ışık bile jatkan. Al yerteki de odan zorun aytat. Suudu kaydan tasıyımız. Kana kana. Karao kazın arttan. Jürüngdür, kettik onda. Tağdın suu keremet demdeken. Ауылдың суына не жетсін шіркін? Иә. Yeah. Балалар, міне заманауи техника. Техника тұрғанда жанды қинап қайтеміз. Ол ертеректе ет. Көлдің жартысын бір сымырып, одан кейін жартысын қайта сымырып, әкеліп су қаратын жердің бәрін суғарушы едік. Оның үстіне қарында бұрынғыдай емес кішірейіп қалды. Мына мен апарамыз техникамен. Қазір гүлдерді суғарамыз. Тамаша болып су ішеді деп қояды. Түсінікті. Көл таусырға? Осы аралды сіз үш таусып болған жоқсыз ба? Жоға? Жоға. Арал біріншіден көл емес, теңіз. Екіншіден аралдың суы тұзды. Мен тұщы суы бар көлдердің суын ішем. Түсінікті. Оның үстіне табиғат, жер анамызды, орман көлдерімізді біз сақтауымыз керек. Табиғатты аялауымыз керек балалар. Білдіңдер ме? Түсінікті. Балалар, мен бар ғой. Сендердің мынау жақсылық жасап отырғандарыңа ризамын. Жақсылық жасап жүру керек қолдан келсе. Иә. Yeah. Бір жолы ауыл іргесінен өтіп бара жатырсам, бидай егістігін от шалып, лапылдап өртеніп жатыр екен. Бүкіл ауыл жабылып, соны өшіре алмай жатыр екен. Дереу ауыл жанында көлге бардымдағыны жарты көлді сіміріп алып келіп, шашып кеп жіберіп едім. От деген су сепкендей басылды. Ауылдың бәрі риза. Көрсетейін бе? Иә, көрсетіңізші. Міне былай. Қалай екен, а? Күшті екен. Күл таусар аға. Ау. Шыныңызды айтыңызшы. Қанша су кетеді қарныңызға? Ой, шырақ па? Айтсаңыз қанша дейді? Айтпай, жоқ, айтуға болмайды. Ой. Күл таусар аға. Осы сізгеше бір сұрақ қойсам бола ма? Болады. Бірақ қиын сұрақ қоймаш. Аспанда 19 үйлік ұшып бара жатыр. Оған қарсы 7 тырна ұшып келе жатыр. Соны қосса қанша болады деген сұрақтар болмайды. Жоқ, ондай болмайды. Не? Сіз көлді ішіп жатқанда тамағыңызға балықтар, көлбағалар кіріп кетпей ме? Жоқ. Менің мына тамағымның сүзгісі бар. Білдіңдер ме? Көлді ішкенде сол сүзгіден өтпей қалады бәрі. Қызық екен. Ал балалар, қарын тойды, әшіне толды. Енді барып гүлдерді суғарайық. Жүріңдер. Жарайды. Thank you.
жақсылықта кездескенше, осылай жақсылық жасап жүріңдер халыққа. Сау болыңдар. Сау болыңыз, Көлдаусар аға. Жүз жаса, балам. Жүз не сата? Мың жаса десеңізші. Ол, ертегілер елден келген ғой. Ай, айтасың ау, балам. Сендерге рахмет. Біз сендер болмағанда, мына еккен гүлдерім қурап қалар еді. Сендерді жіберген Құдай, Алла Тағалаға мыңда бір шүкір. Әй, жарайсың. Жақса да жақсы, сау болыңыз. Әй, айналайындар, үлкен азамат болыңдар. Сау болыңыз, ата. Жарайды, сау болыңдар, балларым, сау бол. Ох. Қолдарыңнан түк те келмейді. Үлкен адам болса мақұл. Қып кішкентай екі балаға кесір келтіре алмайсыңдар. Олар әлі де жақсылық жасауын жалғастыруда. Ал, неге үндемейсіңдер? Сіз әбден ұрсып алсын деп тұрмыз. Ия, бір нәрсе десек ұрсып тастай ма деп үндемей тұрмыз ғой. Бір нәрсе? Нақты не істеу керек? Соны айтыңдар. Айтсам ше, жаңа айтам деген ойларыңды. Ұмытып қалдым. Өзің айта берші жаңа мен айтам деген нәрселерді. Сенің ойың бас кесірге ұнамай қалса ше, сонда сен үшін мен таяқ жеуім керек пе? Доғарыңдар ұрысты. Енді мені тыңдаңдар. Ана екі баланы бір-бірімен ерегістіру керек. Достықтарына кесірімізді тигізіп, ұрыстыру қажет. Сонда екеуі екі жаққа кетеді. Жақсылықтары да жайына қалады. Охо, табылған ақыл. Менің де жаңа айтайын дегенім дәл осы ойлар еді. Ал енді оларды бір-бірімен қалай ұрыстыруды ойластырайын. Не істеу керек екен, а? Балалар бір нәрсеге таласып қалсын. Сосын ерегіседі. Сосын төбелеседі. Дұрыс. Бірақ ол не нәрсе? Ойланай, қазіргі заманның балаларын бір нәрсеге қызықтыру қиын ғой. Не ойлап табасыңдар, қане? Ата кім ол? Білмейм. Қойш сенде. Не үшін келдік бұл жаққа? Ассалаумағалейкум, ата. Я, не іздеп жүрсіз? Не жоғалтып едіңіз? Балаларым. Көмек қажет емес пе? Мұна көзі құрғыр көрмей. Қалтамнан түсіп қалған бір затымды таба алмай, әбігерге түскенімді қарашы. Сендер бара беріңдер, жолдарыңнан қалмаңдар. Ой, ата, ол қандай зат еді? Айтсаңыз, біз де сізге үздеуге көмектесетін едік. Екі көзден алты көз артық емес пе? Бізге түк те қиын емес. Оның үстіне біз жақсылық жасап жүрген балаларымыз. Сізге жоғалған затын ұстап берсек, ол да бір жақсылық болар еді. Иә. Жақсылық? Онда іздеп көріңдер. Сақам табылса жақсы болар еді. Алтын сақам. Алтын сақа? Алтын сақа? Ертегідегі алтын сақа ма? Мәссаған. Ертегі? Ертегі деймісіңдер? Оны білмедім. Бірақ алтын сақамның қасиеті бар екен. О, қызық екен, е? Жарай, оны тапқан соң айтармын. Ал, неге тұрсыңдар? Іздеңдер. Иә, иә. Іздеңдер. Қуақ-қуақ, мен де іздейін, қуақ-қуақ. Иә, мына бақырайған көзімнің пайдасын көрейік те, кеттік ендеше.
Zindir gene, zindir. Lanet, zindir balalar. Saha, çay asığı mes. Sahanı kolun ıstap tırsan, aklın o nese gübeyin. Öl, öl, o nese? Hazırese, mına senderge öte kajet. Mektepte baklau jumusun, şığarma jazganda, ol sahanın kömegi zor. Al, esepterin o boğay şığarılıp, şığarma öz-özünden jazıla beret, jazıla beret. Al, jattau bere kalsa, o boğay oyna kele beret, kele beret. Tek aytıp tursan boldı. Sen, hayda koş misal, 123'te 68'ге көбейтсең қанша болады? А, кас. Кас. 8 жердегі 3'üm 24. Ой, қағаз жазып шығармасам болмай. Қиын есеп. Тоқта қиын емес. Міне мынау алтын сақаны қолыңа ұстап. Ал енді айта қойшы қанша болады? 8 мыштап сыр. Солай ма? Қойдың е. Kani, men eseptep köreyinşi. Jüz jirma üş. Tura. Azaytu, a, köbeytu, 68'ge. Ya. Yağni. Top tura. Keremet. Al, sen, abay atayının güzelliğin jatka aytıp bere alasın ba? Esimde kalmaptı. Осыдан 2 жыл бұрын жаттаған едік. Ал енді сақаны қолыңа ұста. Ал енді сайра. Сұр бол түсі суы қаптайды аспан. Көз келіп қымқылтыма жерді басқан. Жеде. Мәссаған. Көрдіңдер ғой. Көрдіңдер. Өлеңсіздер аузымның өзімен өзі шығып жатыр. Bak birken, buna saha keremet koy. Ya! Ya! Tıptı sabahka dayında aldın da gajeti şok. Berin bilgi. Üzdük o kuşa temizim. Ya! Kündeligin tolgan bestik bağalar. Ata, siz bu saha ne istiyorsunuz? Siz mektepte okumaysınız koy. Bunun başka da kasiyetleri var. Salga, gözüm alstan jaksı görüp. Lau, aspanda uşpar jatkan kustu görüp tursundur mu? Kayda? Görmeydi koy. Görmeyi durmun men. Al, neyin görüp durmun? Senderge tam alıs. Al, men görüp durmun. Ol, şağala, ağzında
balığı var. Tumsuğunda balığı? Şımba? Ata ötünem. Осы қаңыз маған бере салыңызшы. Есеп шығаруға келгенде қатты қиналам. Неге саған? Мен ше! Өй, сен есепті онсыз да жақсы шығарасың. Мен шығарма жасыздан қиналам. Ойланып отқанда қоңырау соғылады. Содан не жазарымын білмей, ештеңе жаза алмай қалам. Талашпаңдар! Сендер маған жаңа жақсылық жасадыңдар. Ята, біз әрі күні жасыл жасауға тырысамыз. Міне, бүгін сізге де жоғалған алтын сақаңызды табуға көмектестік. Рахмет, балалар. Сендер болмағанда бұл алтын сақа табылар мен жоғалды жүктің арасында жатар мен. Сондықтан да жақсылыққа жақсылық жасап, мен бұл асықты сендерге сыйлап кетейін. Алатай! Ал, енді өздерің шешесіңдер. Ата, маған беріш, ата, маған! Ата, маған! Ата, ата! Маған! Кет, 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 кет! Қали, көрсетші! Ата қайда? Ертеңгілер еліне келген болар. Мейлі, алтын саға бізде қалды. Иә, бұл саға менде болсын. Сен жоғалтып қоясың. Менің бір нәрсе жоғалтқанымды. Қашан көріпсің? Маған бер әкел. Қалтама салып алып жүрем. Жоқ, айттым ғой саған. Сен ұйықтап жатқанда қалтаңнан түсіп қалады деп. Айтшы, жалпақ бас мынаған. Сол алтын саға менде болса болмай ма? Саған не жоқ, жалпақ бас? Сен мектепке бармайсың ғой. Есепті шығармайсың. Жаттауда жаттамайсың ғой. Жа-жа, жетер. Не болды сендерге? Қуақ-қуақ. Жаңағы шал айтты емес пе? Сақаның басқа да қасиеттері бар деп. Мысалы, көзің жақсы көреді деп. Мен де ұшып жүрген масаларды. Ұсақ шыбын шіркейлерді кейде көрмей қаламын, қуақ-қуақ. Ал көрсем, қалт жібермес едім. Міне, былай. Өй, сен де бір қардың тойғанын ойлайсың. Ал бізге білім алу үшін керек. Е. Мен де білімді көлбақа болсам деймін. Есеп шығарудан көлбақалардың алды болсам болмай ма екен? Қап, мына жалпақ баста я. Есеп сенің не теңің? Е, көліңде масаларға тойып, бақылдап ән салып жата бермейсің бе? Мен жай көлбақа емеспін ғой. Сөйлейтін көлбақамын. Естеріңнен шығып кетті ау деймін, ә? Қуақ-қуақ. Мен де өлең оқығым келеді. Кейде қуақ-қуақ өлеңде шығарамын. Міне, қазір қуақ-қуақ. Көл бетінде ай сәулесі дірілдеп, масалар да ұшып жүрер дүрілдеп. Қалай, бола ма? Қуақ-қуақ. Өй! Өй! Масалар гүлдеп. Ұзыңдап демейсің бе? Ұшырақ деп те ұрық басталып ет. Неге күлесіңдер, қуақ-қуақ? Ұзыңдап десем, ұйқасы келмейді ғой. Әй, мейлі, қуақ-қуақ, мен кеттім, қуақ. Алтын сақаларың да өзіңе, бәрі де өздеріңе. Әй, жалпақ бас! Сен не, ренжіп қалдың ба? Жап жақсы өлең, тек масалардың гүрілдегені болмаса. Рас па? Иә. Дірілдеп, гүрілдеп, басқа ұйқас таппадым. Қуақ-қуақ. Жарайт, қане, бергеріңдер. Біз екеуміз. Үшеуміз. Әй, жарайт, үшеуміз. Ал сақа? Біреу. Сонда қалай болғаны? Сақаны біз үшке бөлеміз бе сонда? Жоқ. Саға бөтін болса, қасиеті жоғалмайды. Ал үшке бөлсек, еш нәрсеге жарамай қалады. Ал енді не істейміз? Баян татудан жарсайық. Жоқ, тілімізбен маса ұстаудан жарсайық. Жоқ, болмайды. Біз тілімізбен қалай маса ұстаймыз? Бұлай ма?
Olay bolmaydı koy. Bak Берген, sen de aytasın. Bol jerde senen başka eşkim de bayan oynay almaydı koy. Ay, jalpak bas, tıptı kötere de almaydı. Jäne de bayanı kaç yerden körüp tursun? Oy, kalağa bargan soñ degenin koy. Altın saka, kimge tiyişli ekenin hazır şeşu gerek. Aytpesem men çıday almay. Asıkta senderden küşpen tartıp alım mümkün. Küşpen? Küresesin be sonda? Men dayınmın. Ay ay. Ne boldı? Türlerin bozulup ketti koy. Oynap aytam. Jalpak bas saga ne jok? Senin de jeñistin ümitin bar ma? Men onda dausuvardı kömekke şakıramın. Bolmaydı nersege. Tausuvardı şakırudun kajet ne? Şakıramın dedim be. Şakıramın. Boldı. Eşkimizde şakırmaymız. Biz bu meseleni özümüz şeşumuz kajet. Olay bolsa, suğa sekiruden jarısayık. En biyik jerden. Oy, men jinamayım. Boldı, jeter endi. Bizge türeşi kajet. Aytpese kazır bir-birimizden ұрысып қаламыз. Келсем, бірақ оны қайдан табамыз? Қазір осы жерге кім бірінші келсе, сол бізге төреші болады. Жарайды, келістік. Бірақ сендер мені де қосуды ұмытпаңдар. Олай болса, күтейік. Ана жаққа кеттік. Жүр, жалпақ бас, жүр. Hazır. Hoppa. Hoppa. Hazır. Aha. Kara, mene, törüşü de geldi. Oy, oy. Taspaqa nendeğe aksay degen. Assalamu aleykum, köke. Assalamu aleykum. Selam, balalar. Bizdiñ talasımızdı. Ädil şeşip beriñizşi. Kanday talas? Biz üçümüz mına altın sakağa talasıp jatırmız. Mına baqa söyleyip jatırmı? Ya, ya. Söyleyip jatırmın. Kızı bar eken söylese. Jok, jay, jay, aşeyin. Qazırğı zamanda eş närsege taŋ qalmaytın boldı. Ya, ne boldı? Ne talas bolıp jatır? Qısqası bulay. Qıyın, qıyın, qıyın. Bıraq şeşip körey balalar. Ya. Kalay şişemiz. Borongonun batırları bundayda birin biri jekpe-jekke şakırgan. Jekpe-jek? Ya. Kalmış. Ekimiz de Naysa. Sadak. En oñay sadak. Ha, sadak atu. Ya. Kim sanağa dal tekse, sanağa soniki bolat. Kalay, kelsesindermi? Kelsem. Kelistik. Bolt? Al, sadakty qaydan alamız? Men de bir sadak bolu kerek, kazır. Ey, toqas, qayda barasız? Qayda barasız? Sadaqtı qaydan tapmaqşı? Aydala qoy, qaydaq sadaq? Ay, bir mənsiz bolar. Kettik. Mene balalar. Oy. Mene? Mesağa. Mene. Kadıngı sadaq. Mene. Mınanın sanağa atasındar. Kim? Dəl teksin sanağa. Asıq sonıqı. 30 metrden. A, ne qoy? 25 metrden bolmay mı? Yok, bolmay. Bu 30 metrden atatın sadaq. Aa. Oho. Мынауң баяғының батырларының садағы сияқты ғой. Иә. Иә, дәл солай. Баяғы батыр бабамыздың көзі ғой. Қойыңыз жыламаң заға. Ал, жүріңдер. Нысанаға жүріңдер. Ау, нысана қайда? Нысана ана жерде. Мен қалай садақ атамын сонда? Саған мен көмектесем. Мен атам сенің орныңа. Сен де оңға, солға деп айтып тұр. Ол айтып тұрады, оңға, солға деп. Ал сіз жақсы атасыз ба сонда? Ол саған байланысты. Алақай! Жарайсың. Тиді. Енді тағы бір оқ беріңіз. Қане, бері ғой. Senin kezegin.
Мысананы алып келіндер, оқтарды алып келіндер. Қай жерге тигенін көріңдер, алып келіндер, кез болыңдар. О, бәрдәр екен. Мынау менікі. Мәссаған. Жалпақпастықы. Мынау сеніңкі. Мәссаған, бұл жалпақпастықы. Бірақ шөміздікі де. Бірде тиіпті ғой. Жүр кеттік, ағаға айтайық. Жүр. Міне. Әкеліңдер. Міне ке, аға. Барлығы бірде тиді ма? Я. Болмады, болмады, болмады. Өй. Барлығың бірде өнер көрсеттіңдер. Сондықтан енді қылыштасу өнерінен сайыс бастайық. Қылыштасу? Қылышым бар. Атамыздан қалған жәдігер. Міне, мына бетке өт. Ау, мен ше? Сен мына бетке. Екеуің қылыштасасыңдар. Сайсасыңдар. Қылыштасыңдар. Кел. Аямаңдар бір-біріңді. Алтын саққа. Бәрібір менікі болады. Жоқ, менде қалады алтын саққа. Олжас, не болып барады? Біз дос емеспіз бе? Қазір бір-бірімізді абайсызда жаралап алсақ ше? Е, дұрыс айтасың Бақберген. Сен мен үшін талай қиындықтардан өттің. Бұл сағаны сен ала ғой. Жоқ, маған сағаның қажеті жоқ. Одан да жақсылық жасауды жалғастырайық. Ал сабақтан? Өзіміздің жақсы оқуға тырысайық. Мектепті де. Әйтпесе осы сақаға өмір бақи сеніп, нағыз жалқауға айналамыз. Дұрыс айтасың Бақберген. Бізге достығымыз қымбат. Ал бұл сақаны жалпақ басала қойсын. Аға, рахмет. Алтын сақа менікі. Ал жалпақ бас, мына сақаны сен ала қой. Жалпақ бас, ала қой. Бақберген, біз сен айтқандай жақсылық жасауды жалғастырамыз. Ал сен жалпақ бас, ренжіме, өлеңің де жаман емес. Сонымен достар, жақсылық жасауға алға! Кеттік ендеше жалпақ бас!